Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffre, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kisi kadesi, dasi kadesi, frambosi wayo. Saamaka Muyèr Ten Kisi, neigi yari kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tambu fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85 728885 èn app go na a nombu 875 1968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi anga yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na fodewooko, a fosi dei fu du fu tu mun fu bakayali, a Société TV anga a nyunsu. Masra Souverain fu Terra Invest dan a bevestig gi nyunsuman taki na a vergadering di den ben kai en fu a teke paati a ini, di ben o holi na Moengotapoe, dan a no go doo. Na so wan uitnodiging ben circuleer di sende na media taki den nodig sama uit fu teke paati na wan vergadering di o taki abra ontwikkeling fu Maawina, ma owktu over de Mennoniten. Disi ben o holi na Baa Migi Kampu. Na pe a no duidelijk sama na a orgaman fu na a pistoli ya, bika san u kisi fu yee, dan a DC fu Maawina, Olivier Domini, dan ensrefi piki taki na si a si en nen na uitnodiging tapu. A vicepresident Ronnie Brunswijk srefi taki a si a si en nen na uitnodiging tapu. Ma a no sabi no wan enkii sani fu na miti di ben e holi ya. Dan den sama de na den meke taanga fu yee finifini te den bali puu taki den mu puu den nen na a uitnodiging ya tapu. Na so meke na hii sani ya so no go doo, bika den zeg af, den no ben sabi a bakagron denki fu na holi fu na vergadering ya ofu kuutu ya so. Na baala Souverain fu Terra Invest, dan a taki den ben kai en tu. Èn a taki na pisi toli ya no ben o go abaa taki den Mennoniten wani gwe na Maawina. Ma den ben o sidon denki kengi pakisei. Bika a sani di den Mennoniten wani du, soja anga mais, dan a doti fu Maawina no bun fu paandi den sani de. Den abi moo denki anga biibi fu wooko den doti di de na a se fu West Suriname. Assemblee member masra Patrick Kensenhuis fu NDP, dan a sende spoed spoed go aksi minister Amar Ramadin fu Volksgezondheid fu bigin anga wan bunbun èn taanga voorlichtingscampagne te a e go abaa HIV AIDS. A taki diverse bronnen e soi taki na HIV besmetting a ini wi kondee, dan a e neem toe. Ook tu a aksi a ini wan brifi di a sende go gi na minister taki na medicatievoorziening gi sama di de besmettelijk, dan a mu optimaliseer. Den deesi mu de fu fende. Na so a tyai kon a fesi. Na begroting di keur goed gi na dienstjaar 2024, dan 72 miljoen de teki ape gi a aanpak fu HIV anga tuberculose. Winsi un de faawe dipi a ini a buskondee, ma ná feegete wi. Dati be de den wowtu fu na gaaman fu den trio Ingii, masaa lespeki gaaman Jemi Turaman. A so a taki bika nownow de dan a de a bakaa kondee Nederland so bun, pe a go owktu na wan bijeenkomst di den be holi abaa na voortgang excuses slavernijverleden. Dati be holi a ini Den Haag, Nederland, enke fa mi piki yu kaba. Dan eside dan den taki anga sama di e vertegenwoordig na kabinet fu Nederland. Ape a gaaman opo taampu, teke na microfoon, èn a taigi den taki meke den no feegete den. Bika na ogii di den du anga den, a ná fu tide, na sensi ten kaba. Da a de so taki a wani a ontwikkeling fu den sama fi en. A fasi fa sani e go a Saanan, dati nái bun gi en. Te enke tide na grondrechtenvraagstuk seefi no seeka. Omen basisvoorzieningen, dan den inheemse anga den tribale volken, den Marron, den no abi a ini Saanan kondee. En meke a aksi Nederland fu langa wan ana owktu èn yeepi fu solugu taki den sani ya so seeka bun. A taki a e fende en bun dati a de ape fu taki, bika en na fosi gaaman fu den trio Ingii di doo a Nederland. En meke a teke a okasi fi enseefi mofu taki a no wani sani waka a boskopuman moo, ma enseefi taki go miti na Nederlands kabinet. Èn a e howpu taki faandi kon a ini omen fu den fuka di den abi a buskondee. Dan nownow de a ini Saanan a winta di e wai, dan a nái wai soso kali. Ma a e wai e tyai owktu omen stofdeeltjes fu na Sahara sand kon a wi kondee. Na ministerie fu Volksgezondheid, dan a so den bali nyunsu taki efu yu na a sani e du a doose bei na den dei ya, pina tapu a ini osu. Bika na a Sahara sand a e wai doo a wi kondee. Omen meteo-diensten a ini wi regio, dan a sani de den soi en owktu. Taki nownow wan toename de fu den stofdeeltjes di de a ini wi atmosfeer. Èn a e komoto fu na Sahara, na Saharan air layer den kai en. Meer bekend enke na Saharan dust. A e bestaan uit stof di e komoto uit a woestijn, enke fa mi piki kaba. Èn a e sorgu taki na luchtlaag di e bestaan uit santi anga tyobo, kon un taki, anga owktu taa stoffen e de a ini wi atmosfeer. Èn a e teki wan hii gaan pisi tyari wai kon so. Na so den e tyari kon a fesi. Na uitgestrekt woestijngebied, dan a e betreft na hii Noord-Afrika, zeg maar wan grootste deel fu Noord-Afrika. Na stof di e wai komoto uit de Afrikaanse golven, dan a e wai kon westwaarts fu na Atlantische Oceaan. Èn te fu kaba a e wai te doo a ini wi kondee. Den abi a pakisei taki na santi ya, a o de a ini atmosfeer, kon un taki den stofdeeltjes, te enke satra so, 3 februari. Ne meke den e du wan beroep na ala sama, fi yu man tan a ini osu, fi yu mu go na doo, wei stofmasker, èn sorgu taki na santi ya no kon na yu tumisi. Bika a kan tyari omen sowtu banowtu gi yu. Enke fa den e piki un ya, taki a kan sorgu gi luchtwegaandoeningen, taa sama e kai en astma, ya, èn owktu sama di abi atisiki kaba, a kan tyari fofeli gi den. So owktu gaansama anga pikinnenge, a kan fofeli gi. Fi yu poi tapu a ini osu fosi te enke satra. Un kon na kaba fu den ini se nyunsu, meke un teki a break, dan na un kon de. Gomez sardin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti, vitamini owktu, èn no feegete na omega 3. Gomez sardin, a de a ini verschillende smaken o, oli, tomati sowsu, citroen èn owktu pittig wan. Switi Gomez sardin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez sardin. A switi. Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke un go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, dan den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, dan den e poti en na wataa te a siibi te, dan den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita, fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Den seconde nyunsu e tyari un gwe na Oekraïne, bika den keur wan hulppakket goed gi Oekraïne. Dan mi abi en abra den kondee fu Europa. Ala den 27 EU-leiders dan den taki den o gi Oekraïne wan hulppakket fu 50 miljard euro di den kon overeen. Ook tu Hongarije di eerder bijna yu ben taki den ben e stowtu. Den no stowtu moo, den seefi poti den handtekening ondoo na a hulppakket ya so. Na Oekraïense president Volodymyr Zelensky dan a piisi anga a nyun financiering di a fende ya so. Dati na economie anga financiële stabiliteit a ini en kondee kisi pikinso adem. Un kon na a kaba fu a nyunsu tapu a fodewooko neti ya so. Un e winsi wan moi switi neti moo faawe. Tan moi. Ere mama dore, ere kere jefre, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mujeri ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di yu abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a yu sikin, podosii nanga komusopu fu wasi yu sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili yu sikin. A kwasibita salf, den abi en gi yu tu. Enke umapikin, tan bun fu yu sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, yu sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanica Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, yu sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma yu sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Yu yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu yu kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, na Tampa Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture City. waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.